Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin, salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama. Annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "I'lam anna aslal bukhli hubbul mali, wa huwa madhmumun, idh man la mala lahu la yadhharu bukhluhu, lakin yadhharu hubbuhu lil mali. Wa rubba rajulin sakhiyyin lakinnahu yuhibbul mala liyaskha bihi fayudhkaru bis sakha'i, fadzalika aidan madhmumun, lianna hubbal mali yulhi an dzikrillahi wa yasrifu wajhal qalbi ilad dunya." Dan kata Imam Ghazali rahimahullah, "I'lam anna aslal bukhli hubbul mali." Artinya, ketahui olehmu bahwa asal kikir itu yaitu kasih akan harta. Wa huwa madhmumun, yaitu dicela oleh syarak. Mendasari orang kikir itu karena cinta terhadap harta. Nah, bila orang itu cinta harta, maka di situlah dia bersifat kikir ataupun bakhil. Nah, jadi akar daripada kikir atau pamalar itu, akar sama sakalinya adalah cinta lawan harta. Hubbud dunya. Nah, jadi cinta harta, cinta hubbul mal, cinta lawan harta. Jadi mun kita handak manghilangakan sifat bakhil, nah, maka jangan sampai kita cinta terhadap harta. Bagaimana caranya? Nah, maka bahwa harta itu bukanlah milik kita. Harta itu adalah titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak sedikitnya, nah, itu adalah bukan punya kita. Bila kita marasa bukan punya kita, nah, maka tentunya jangan sampai kita mencintai. Jadi nang mau pamalar tu karena marasa aku pang nang bagawi. Inya pamalar tu marasa duit tu ampunku pang. Nah, lalu inya kada mau babagi, lalu inya pamalar karena marasa ampun sorang. Nah, jadi kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini hanyalah titipan dari Allah. Ini hanyalah pinjaman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi barang pinjaman nintu jangan diakui ampun sorang. Bila taakui, supan surangan kainanya. Itu kah? Minjam kandaraan. Lalu bapadah kandaraan ni ampunku. Supan kada kainanya? Supan, apalagi Mun di hadapan ampunnya, bapadah ampunku. Ya lah. Nah, jadi itu jangan sampai kita memasukakan harta dunia tuh ke dalam hati. Biar banyak dunia, tapi kada dimasukakan dalam hati, itu ngarannya lain hubbud dunia, lain hubbul mal, lain cinta harta, cinta dunia lain. Walaupun dunianya banyak. Nah, jadi di sini adalah peranannya hati. Biar sedikit tapi merasa memiliki, nah itu ngarannya hubbul mal. Biarpun banyak tapi kada merasa memiliki, itu ngarannya lain hubbul mal. Nah, lalu kita berdoa meminta kepada Allah, Allahumma ja'alid dunya fi aidina wa la taj'alha fi qulubina. Ya Allah, jadikan dunia tuh hanya di tangan-tangan kami aja, jangan sampai masuk ke dalam hati kami. Minta dunia tuh di tangan aja. Mun di tangan tuh nyaman membagiakan. Tapi mun sudah masuk ke dalam hati, nah ini kada mau berbagi, lalu jadi pamalar jadinya. Jadi asal daripada, napa ngarannya, daripada kikir, daripada pamalar, itu adalah hubbud dunya. Maka disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta dunia, cinta harta itu merupakan sentral dari berbagai macam kejahatan. Jadi hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta dunia, cinta harta itu merupakan sentral daripada segala kejahatan. Jadi orang nang cinta harta, inya kada mau babagi. Biar kaya apa caranya tuh, sampai wani membunuh, iya inya hakun kada babagian. Itu harta. Orang cinta sudah lawan harta kada mau babagi. Saking kada mau babaginya tuh sampai membunuh tuh inya hakun aja. Dalam sebuah riwayat, Nabi Isa alaihi salam berjalan bersama seorang pengikutnya. Ya, anggaplah bersama asistennya. Nabi Isa ni bajalan lawan asisten dah. Lalu ketika lapar, Nabi Isa dan asisten ini membawa tiga biji roti. Ketika lapar, lalu nang tiga biji roti ini dibagi saikung sabiji, saikung sabiji, nang sabijinya kaina kita makan. Makan sabiji saurang, sabijinya ditinggal kaina kalu pina lapar, makan baasa pulang. Setelah makan roti, Nabi Isa kahausan, lalu ke sebuah telaga mengambil minum. Imbah bulik ke tempat makan tadi tah, diliati roti kadada lagi. Hilang. Ditakuni asisten, "Mana roti kita?" "Nah, kada tahu jua," ujarnya. Ya, kada tahu. Sudah ai. Bajalan pulang tah. Lalu di dalam sebuah hutan betamuan tiga ekor rusa, saikung mamanya, dua ikung anaknya. Lalu dikiau oleh Nabi Isa, salah satu anak daripada rusa tadi. Dikiau, nah datang. Imbah datang, disembelih, imbah disembelih dimakan badua lawan asisten tadi, imbah dimakan, lalu dikumpulakan pulang tulang-tulangnya tadi. Dikatakan oleh Nabi Isa, "Qum biiznillah, ayo bangun dengan izin Allah." Mukjizat Nabi Isa ini kan bisa menghidupakan orang mati. Itu salah satunya tah. Ketika anak rusa nang sudah dimakan tadi itu disuruh bangun pulang, maka anak rusa itu pun bangun seperti mana semula. Lalu Nabi Isa manakuni pulang lawan si asisten tadi tuh. Ujar Nabi Isa, dengan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala dan engkau melihat keajaiban tadi, maka aku batakun pulang, siapa nang maambil roti kita tadi? Takuni pulang. Lalu ujar asisten, kada tahu. Bakulim mati. Ya kan? Kada tahu. Ujar Nabi Isa, kada tahu, ya sudah ai. Jalan pulang. Batamuan lawan sungai nang luas. Dan kada kawa manyabarang sungai nintu kacuali pakai perahu. Lalu Nabi Isa alaihissalam memegang tangan asisten tadi dan dengan keajaiban bisa berjalan di atas banyu nintu. Setelah sampai ka subarang, Nabi Isa batakun pulang. Ujar Nabi Musa, demi Allah, dengan keanehan yang engkau lihat tadi teh, aku batakun, siapa nang maambil roti kita nintu? Ujar Nabi Musa pulang teh. Lalu ujar laki-laki ini, demi Allah, ulun kada tahu. Ujarnya teh, kada tahu. Karena kada tahu dan Nabi Isa kada ada baisi bukti napa-napa, ya sudah ai. Handak minta kejujuran aja teh. Sampai-sampai sudah keanehan-keanehan tuh melihat, mukjizat tuh sudah melihat, tapi ya tatap kada mengakui. Setelah berjalan lagi, lalu berada di tanah lapang nang luas, di sana banyak bebatuan, dikumpulkanlah oleh Nabi Isa batu-batu tersebut, lalu dikatakan oleh Nabi Isa, "Jadilah engkau emas." Batu itu pun jadi emas. Lalu ujar Nabi Isa, "Emas ini kita bagi aja, gan. Tapi kita kada bagi batiga, badua, bagi batiga kena kita. Saikung bagian pacang ikam, sabuting bagian pacang aku, nang sabutingnya nang orang maambil roti itu kena." Ya kah? Mandangar pacang dibagi nang maanu roti tadi, bapadah ulun nang mamakannya. Nah, hanyar bapadah. Ulun nang mamakannya. Ujar Nabi Isa, "Mun kaya itu sudah ai, ambil ja sabarataan emas ini. Tapi kita bapisah jalan. Silahkan ikam bapisah, kamana kah ikam bajalan, dan aku pun jua bapisah, kamana kah aku bajalan lagi. Kita kada baimbaian lagi." Karena dapat harta sudah senang, tapisah ka apa kali kada apa-apa lagi, yang penting banyak dapat harta, dapat emas. Setelah beberapa lama tapisah, nah, datanglah dua orang perampok. Dua orang perampok nang handak maambil emas tersebut. Napa kabar? Daripada hilang sabarataan, lalu negosiasi. Nah, kaya itu kah, nego kah? Ujarnya nang si asisten tadi, kaya ini aja. Bagi tiga aja. Kada papa, ulun rela aja, aku rela aja bagi tiga aja. Jadi ikam sebagian, ikam sebagian, aku sebagian, batiga kita nih, bagi. Lalu kedua perampok ini pun marasa sudah dibagi, tarima ai. Tapi waktu itu parut lalaparannya. Nah, lalu menyuruh kepada asisten ini untuk nukar makanan di tempat atau di desa nang terdekat dari tempat nintu. Lalu berangkatlah siapa namanya, si asisten tadi ke tempat untuk manukar makanan. Amas tinggal di situ. Ujar asisten nini, mun pacang bagi batiga harus sadikitannya jadinya. Maka aku sampai bakulim mati tadi tuh untuk mendapatakan ini nih. Ya kan, sampai tapisah lawan Nabi Isa tuh. Nah, dalam perjalanan nukar napa ngarannya makanan tadi, tapikir untuk mamasukakan racun ke dalam makanan tersebut. Mun kada diracun aja nini, bis kena, ya udah. Sepeninggal nang asisten tadi, nang badua ni bapakat jua pulang. Ujar nang badua, amun kita bagi batiga, tabanyak bagi badua, ya udah. Amun bagi batiga tah, bagi badua aja, tabanyak bagi badua. Lalu kayapa caranya? Biar aja dulu inya nukar makanan. Bila sampai kena inya membawa makanan sini, hanyar kita bunuh, dapat tam kita badua babagi kena. Masing-masing tah bapakat, nang saikung ni handak mambunuh nang badua, nang badua ni handak mambunuh nang saikung. Nang dirabutakan tu napa? Amas, harta tadi pang, nang dibagi tadi tuh. Itu pang karena rasa cinta kada mau babagi, ya kah? Apalagi babaginya tuh rasa napa tuh, rasa tapaksa kalo tuh, kada handak babagi nang kaya itu. Nah, lalu nang saikung berencana mambunuh, nang badua ini pun berencana mambunuh jua. Imbah nukar makanan, nukar racun, masukakan dalam makanan, bawa ai ke tempat nang badua tadi. Nang badua ni pulang tuh imbah disurungi, imbah dijulungi makanan tadi, lalu mambunuh lawan laki-laki tersebut. Setelah dibunuh, makanan, imbah makanan, racun ada di situ jua. Akhirnya ketiga-tiganya pun meninggal dunia. Nah, inilah gambaran orang yang cinta terhadap harta. Sampai-sampai kada rela inya babagi, walaupun dengan cara membunuh tuh, kada handak babagi inya. Akhirnya napa? Batitiga maninggal dunia, hartanya kada tanikmati. Nah, ini pang orang nang cinta harta. Bagawi tumbang tumbalik. Bagawi kada tahu di waktu. Bagawi kada tahu di kawajiban. Nang dicari napa? Harta, iya harta. Kada tahu di sambahyang magrib, kada tahu di sambahyang bajamaah, kada tahu manuntut ilmu. Nang dicari napa? Harta. Harta takumpul, tapi kada tanikmati. Napa jadi kada tanikmati? Karena bagawi tumbang tumbalik, awak garing. Harta nang dicari tadi teh pacang napa? Pacang baubat. Ubat sana, ubat sini, habis duit nang dicari nintu. Nah, tanikmati kada, bacari tumbang tumbalik, ya kah? Sedangkan hartanya kada memberi manfaat lawan inya. Nah, tu gambaran tuh. Banyak pula orang nang kaya ini nih. Bah, bagawi tu kada tahu di waktu. Nah, mantang-mantang ada kesempatan, bagawi aja, istirahat kada. Istirahat kurang, makan kurang, minum kurang, istirahat guring kurang. Ayo, lalu baimbas pada kesehatan. Untung-untung hartanya takumpul tuh, urangnya sakit. Ini mudah hartanya kada takumpul, nang garingnya ada pulang, habisan. Ya kah? Tanikmati kada, dapat hartanya kada, garingnya iya. Kalau tadi untung-untung aja tuh tadapat harta jua tuh. Tapi orangnya garing, ya harta tadi habis digunakan pacang baubat aja akhirnya. Nah, jangan sampai kita dibunguli oleh harta, nini. Jangan sampai tabunguli oleh harta. Gawi tumbang tumbalik. Garing, meninggal, siapa nang sugihnya? Nah, bini nang sugihnya. Ya, betul? Atau anak buah nang sugihnya. Untung-untung pulang bini lawan anak nih ditinggalakan anak nang soleh, bini nang solehah, sehingga mangganang jua tuh lawan arwah laki nih, lawan arwah abah nih, karena tuhuk bacari, lalu diwakapakan, lalu diinpakakan, dihadiahkan pahalanya untuk sidin. Tuh masih untung aja pang nang kaya itu. Nang sakitnya nini pulang nih. Batinggal anak, anaknya pulang kada soleh. Dapat harta warisan, jadi orang kaya baru, ya kah? Oh, apa ngaran singkatannya orang kaya baru tuh? OKB kah? Nah, jadi OKB. Ya, apa tuh? Jadi orang kaya baru. Nah, lalu bapuya-puya. Ya, apa tuh? Lalu mahambur-hamburakan duit, pemainan, mabuk-mabukan, bazina segala macam, dapat duit waris tadi tuh, rasa duit ambul. Kuitan nang bagawi, nang mangimpunakan harta tadi tuh, tanikmati kada, dibawa maksiat tapulang oleh ahli warisnya. Kada tadua kali lah nini dibunguli harta. Batinggal bini pulang, bini nang sugih. Paling sehari dua aja bini tu manangis tu meninggal karena seorang meninggal. Imbahnya samiminggu napa ada lagi inya. Habis iddah sudah ham kawin pulang inya. Banyak nah handak, kanapa? Karena janda muda tambah kaya pulang dah. Ya kah? Han kada tabunguli lah seorang bagawi tumbang tumbalik tadi tah. Nah, jadi jangan sampai kita tabunguli dengan harta nini. Jadi bilanya orang tuh hubbul mal, cinta lawan harta, nah lalu tuh kada peduli dengan orang lain, kada mau babagi dengan orang lain. Bahkan saking kada handak babaginya, sampai-sampai inya membunuh dengan orang lain tersebut. Seperti yang diceritakan daripada Nabi Isa dan asistennya tadi tuh. Bakulim mati. Ya kah? Maka malihat sudah mukjizat tuh nyata adanya, ya tatap bakulim jua. Tapi pas harta, han hakun aja bapadah ulun nang mamakannya. Ya kah? Pas dibagi harta tadi tuh, ulun nang mamakannya. Nang asalnya kada mau mangaku. Nah, tapi demi untuk harta wani badusta tuh. Ya kah? Wani, napa ngarannya tadi, membunuh pulang tuh. Nah, itulah napa ngarannya, jahatnya daripada hubbul mal, madmumun, yaitu dicela di dalam syariat. Nah, nang kaya itu tuh saking jeleknya, kada disukai oleh syariat. Idz man la mala lahu la yadhharu bukhluhu. Nah, kalau orang kada baharta, itu kada nampak bakhilnya. Lakin yadhharu hubbuhu lil mali. Tapi nampak daripada cinta hartanya. Nah, kalau orang baisi harta, maka pertama inya cinta harta, nang kedua inya bakhil. Itu kadua-duanya. Mun orang baisi harta tuh, pamalar, nah maka pamalar ini sesuatu nang kada baik, hubbul mal itu jua sesuatu nang kada baik jua, dicela jua dalam syariat tadi itu. Takumpul kadua-duanya, bila sugih pamalar, takumpul dua. Bilanya orang ini kada sugih, nah maka di situ inya kada bakhil, kadada nampak sifat bakhil. Kenapa? Karena nang dibagi itu kadada jua. Tapi di sini ada celanya jua. Apa celanya? Di situ ada masuk hubbul mal, yaitu cinta lawan harta. Ini nang masuk dalam hati orang nang kada baduit tu, nang ditahaakan jangan sampai cinta lawan harta. Walaupun duitnya kadada. Tapi kalau cinta harta, nah lalu inya bacari tadi tu, lalu inya mangumpulakan harta nintu kada tahu di waktu. Tu gara-gara napa? Gara-gara cinta lawan harta. Jadi cinta lawan harta ni baharta kada tatap kana. Paham mana, mengerti kah? Jadi hubbul mal ini penyakit umum sabarataan. Nang baharta kah, nang kada baharta kah, itu kana sabarataan. Tapi kalau kikir, itu kananya lawan orang nang baharta aja. Adapun orang nang kada baharta, inya kada kikir. Kenapa? Nang dibari kadada jua. Nang dikikirakannya kadada jua. Nah, itu bagi orang nang kada baharta. Bila nang baharta, maka bisa dua kananya, hubbul mal lawan bakhil. Orang nang kada baharta, walaupun inya selamat daripada kikir, daripada bakhil, tapi belum selamat daripada hubbul mal, cinta lawan harta. Wa rubba rajulin sakhiyyin, berapa banyak seseorang yang pemurah, lakinnahu yuhibbul mala, tapi dia cinta lawan harta. Ada jua pulang orang ni pemurah tapi cinta lawan harta. Seharusnya kan bila orang ni cinta harta kada pemurah. Itu kada, Dek. Ini ada pulang nih kasusnya orang ini cinta harta tapi pemurah. Apa motivasinya? Liyaskha bihi. Fayudzkaru bis-sakhai. Nah, jadi dia cinta harta untuk napa? Untuk pemurah itu agar disebut orang pemurah. Walaupun inya cinta harta, tapi inya napa ngarannya? Mau aja babagi, kada bakhil tuh. Apa motivasinya inya mau babagi nini? Karena handak disambat orang pemurah. Fadzalika aidan madzmumun. Nah, karena yang demikian itu juga dicela di dalam syariat. Lianna hubbal mali yulhi an dzikrillahi. Nah, karena orang yang cinta harta itu melalaikan daripada ingat kepada Allah, wa yasrifu wajhal qalbi ilad dunya, dan memalingkan mukanya hati itu kepada dunia. Nah, ini jeleknya hubbul mal. Jadi orang yang hubbul mal ini adalah lalai daripada mengingat Allah. Inya kada tapi mau berzikir lagi. Inya kada tapi mau beribadah lagi. Orang nang cinta harta nih, inya katuju maitung harta nintu. Inya katuju mabulak-bulaki harta nintu, padahal tuh sudah diitung sudah. Tapi kena diambil pulang, diitung-itung pulang. Nah, tuh katuju nang intu. Lalu mamalingakan hatinya daripada mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu hatinya tatuju lawan dunia. Nah, duit nang ada nini nah, pacang napa pulang nih? Handak ditukarakan toko kah? Atau handak ditukarakan pahumaan kah pulang? Kada hakun badikir tuh. Nih duit nang ada nih nah, nya cinta harta tadi tuh. Kaya apa sakira manambah harta nini pulang nih? Nih handak dikembangakan harta nih, pacang nukar toko kah? Atau di pahumaan, ditukarakan ke pahumaan kah? Atau duit ini ditabung aja kah? Mun ditabung misalnya nini nih, jadiakan deposito, kada usah bagawi-gawi lagi, tiap bulan kena ada bunganya. Nah, bunganya halal kah haram kah kada tahu lagi, nang panting dapat harta. Nah, tuh lagi napa namanya, hubbul malnya tuh sudah kelewatan batas dah tuh. Sampai kada tahu di halal haram lagi. Nah, jadi jangan sampai kita cinta lawan dunia. Walaupun kada baisi dunia. Nah, ini nang apa tuh, nang dihatiakan kita tuh, kada baisi dunia tapi cinta lawan dunia. Nah, ini nang harus kita jaga hati, jangan sampai mencintai dunia. Malihat orang kaya ini handak kaya itu jua, malihat orang nang kaya itu handak nang kaya ini jua. Nah, tuh ada perasaan cinta dunia. Makanya tuh bila melihat dunia nintu, kita jangan sampai apa namanya, terpedaya dengan kehidupan dunia. Maka handaknya kita mengatakan, "Allahumma la aisha illa aishul akhirah." Ya Allah, kadada kehidupan kecuali kehidupan akhirat. Malihat mutur urang harat, "Allahumma la aisha illa aishul akhirah." Ya Allah, kadada kehidupan kecuali kehidupan akhirat. Malihat pulang rumah urang mewah, Allahumma la aisya illa aisyul akhirah. Malihat pulang galang urang ganal amasnya tuh, Allahumma la aisya illa aisyul akhirah. Malihat kangkalung urang pulang tuh ganal sampai kapala aja tuh tatunduk-tunduk karena saking baratnya tuh. Ucapakan Allahumma la aisya illa aisyul akhirah. Malihat pakaian urang harat, Allahumma la aisya illa. Pokoknya itu diajarakan oleh Rasulullah. Malihat nang harat-harat daripada dunia tuh jangan kita mencintai, jangan kita masukakan ke hati. Maja nang kaya itu haratnya, kaya apa mun aku jua nang kaya itu. Nah, lalu bapikir aja lagi kita. Bapikir, bausaha, bapikir nang kaya apa mancari harta tadi, halal kah haram kah, kada tahu lagi, nang panting kawa nang kaya itu jua. Nah, lalu kada tahu di halal haram lagi jadinya. Tapi kalau kita melihat Allahumma la aisya illa aisyul akhirah, bahkan kita ingat dengan kehidupan akhirat, nah, maka kita tidak akan cinta lawan dunia. Bah, siapa dan itu tabaik akhirat jua lagi. Nah, nyaman tuh, enteng kita. Malihat rumah urang batingkat, bagus, mewah, lain sebagainya. Bah, saapa ada, kada ada papanya lawan akhirat nintu. Nah, ringan hati kita. Malihat kandaraan urang bagus, kaya apa kah bagusnya, kaya apa kah hanyarnya, kaya apa kah larangnya, bah, kada papa jua, kada saapanya jua lawan akhirat. Nah, tuh ringan tuh hati kita. Tapi mun mamikirakan, bah, aja bagusnya nang kaya ini. Bah, di mana nang kaya ini nukar, kaya apa caranya mancari duit nang kaya ini, sekira kawa nukar nang kaya ini jua. Nah, lalu barat tuh kena hati itu. Nah, jadi jangan sampai kita cinta terhadap dunia. Dengan cinta terhadap dunia atau cinta terhadap harta, maka mengakibatkan akan bakhil. Bakhil itu kada mau babagi. Biasanya orang nang bakhil ini sedikit pun tu inya kada handak babagi lawan orang, kada peduli lawan nasib urang. Tu biasanya nang biasa bakhil ini adalah orang nang bagawi mencari duit sorang. Nah, tu biasanya nang bakhil ni nih. Kanapa? Karena membayangakan matuhuknya aku bagawi, matuhuknya aku bahuma, matuhuknya aku bausaha, harus babagilah. Nah, tu biasanya kaya itu tuh. Nang biasa bakhil tuh kebanyakannya biasanya bubuhan pedagang. Ini kada memadahkan bubuhan pedagang tuh bakhil, kada, biasanya tuh. Kanapa? Karena inya turun, bacari, bahkan kadang 1.000, 2.000 jadi palarnya tuh. Nah, ini bisa bakhil nih jadinya. Tuh napa tuh nang mendatangakan bakhil tuh kenapa? Karena dari berjualan aja tuh 1.000, 2.000 aja kada mau kurang inya. Untuk napa tuh? Untuk mengejar keuntungan tadi. Nah, lalu ini 5.000 dibari ke orang. Begawi napa kada apa? Nah, tuh perhitungan tuh biasanya tuh perhitungannya dari orang nang badagang nih biasanya timbul sifat bakhilnya. Mun bahuma nih kurang pang tuh mun bahuma. Ya kah? Kenapa? Karena bahuma ni nya kada tapi imbah melacak, santai dulunya. Kaina pulang baanu mangatam, santai pulangnya. No, tetapi kada tapi pahitungan. Amun nang badagang ni pahitungannya 1.000 aja dihitungakannya. Oh, kaya itu kah? Oh, mun bubuhan badagang ni 1.000 aja, kaina ujarnya 1.000 ni mun kali 1.000, 1 juta sudah. Tuh pakaliannya tuh, lalu mindsetnya apa, pikirannya tuh, nah, lalu kaya itu mamalar, mamalar, mamalar kaya itu, lalu barikit dalam hati. Nah, lalu handak mambari itu inya bapikir dua kali dahulu. Manyamannya pang aku babagi nang ini. Inya bagawi kada apa, aku saurang tuhuk bagawi, tuhuk mangumpulakan 1.000, 2.000, harau babagilah. Nah, lalu di situlah timbulnya sifat bakhil. Dan sifat pemurah itu biasanya pulang tuh tumbuh dari orang nang asalnya kadada napa-napa, lalu inya menjadi orang nang berada. Ini lain OKB lain lah. Ini asalnya nih marintis usaha sorang. Nah, lalu inya berhasil. Ini nang berhasil nih insya Allah nah, kabanyakannya kada mau, Pak, kada mau bakhil tuh. Kanapa? Karena inya menjalani, napa ngarannya, menjalani proses Proses napa tuh? Proses nang lapah nintu tuh inya menjalani. Lalu akhirnya kaina kaya itu pang merasakan inya. Mun saurang sudah dapat duit, dapat harta, nyaman sudah bagawi tuh, dapat harta tuh nyaman sudah tuh. Nah, tuh nyaman jua tuh mengeluarakan tuh kaina. Jadi mun didasari dari awalnya prosesnya ngalih, lapah, lalu itulah apa ngarannya tuh banyak rintangan. Nah, lalu mau jadi sugih. Ini nang sugih nang ini nah, insya Allah tuh. Lalu inya sugihnya nih dapat harta dengan nyaman, kada tapi talapahi lagi mencari harta nintu. Nah, ini mau nih pamurah orangnya. Karena apa? Karena inya merasakan dulu aku pernah miskin nang kaya itu. Nah, lalu inya mau babagi. Itu biasanya nang kaya itu. Tapi mun dari awal inya nih sugih umpat di kuitan, nah tu inya kadada rasa peka lawan orang lain. Karena inya kada merasa pernah susah. Lalu inya kada kawa merasakan kesusahan orang lain. Nah, biasanya itu tapamalar sedikit pada nang awalnya kadada napa-napa, nah lalu jadi berhasil. Dengan berhasil ini inya mudah mendapatakan harta tadi. Nah, maka dengan mudah tuh insya Allah orang ini kena babagi. Tapi mun dari awal umpat kuitan sudah nyaman. Nah, kada suah proses nang ngalih tuh. Nah, tuh bisa-bisa karena kadada rasa pekanya tadi, lalu di situ tuh inya menjadi orang nang bakhil. Itu biasa aja pang. Tapi secara umum bakhil ini siapapun orangnya, bila ada rasa cinta harta, nah maka inya akan pamalar. Tapi pada kebiasaannya tadi bila orang ini dulunya kadada napa-napa lalu jadi dapat berhasil, nah itu biasanya ini jadi pemurah, itihi ja. Nang awal-awal, apa tuh, nang apa jar urang tuh, nang awal merintis tuh, nah lalu berhasil. Nah, ini biasanya nang berhasil ini nih, lalu dengan mudahnya mendapatakan harta tadi kada ngalih lagi, tuh nyaman tuh mudah tuh nya babagi. Kenapa? Karena inya bisa merasakan apa namanya perasaan orang lain nintu, kawa merasakan maindakan lawan orang lain nintu. Dulu aku kaitu jua. Nah, lalu inya mau babagi tuh. Biasanya nang kaitu. Nah, jadi orang yang bakhil ini didasari karena cinta terhadap harta. Dan cinta terhadap harta ini menjadikan dicela di dalam syariat karena apa? Bisa melalaikan daripada mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu hati itu tertuju hanya kepada dunia aja, kada lagi tertuju kepada akhirat dan kepada ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tulhikum, firman Allah Ta'ala, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Artinya, jangan melupakan akan kamu oleh segala harta kamu dan segala anak kamu daripada zikir, zikrullahi ta'ala. Nah, jadi Allah melarang kita jangan sampai harta dan anak-anak itu melalaikan dan melupakan kita daripada mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatakan badan, dilapangkan dari segala urusan, dan dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. على هذه النية وكل نية صالحة وعلى ما نوى به السلف الصالح وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.